এটা হচ্ছে এন্ট্রি গেট পুরুলিয়া সায়েন্স মিউজিয়ামের। দেখতে পাচ্ছি এটা পুরো হাইওয়ের উপরেই আছে, সাহেববান্ধের পুরো মাথায় মাথায়। একটু দিয়ে আসতে হবে, ওখানে টিকিট কাউন্টারে রাখা আছে, এটা দিয়ে তোমরা আসবে। আর এন্ট্রি গেট হচ্ছে এইদিকে, এন্ট্রি গেট। আমরা যাব ভেতর দিকে। এটা হচ্ছে পুরুলিয়া জেলার সায়েন্স মিউজিয়াম। এখানে আজকে আমরা এসেছি সায়েন্স মিউজিয়াম কভার করতে। দেখতে পাচ্ছ তোমরা এখানে আমাদের পুরুলিয়া জেলাতে যতগুলো অবস্থিত প্রজেক্ট রয়েছে, তাপ বিদ্যুৎ কেন্দ্র, জলবিদ্যুৎ কেন্দ্র সব এখানে আছে। এদিকটা হয়ে গেলে ওদিকটা দেখাবো। এখানে অনেক ধরনের পাথর আছে এখানে। আমরা প্রথম দিকে কি করেছি, ঝালদার নাগর শিল্প। আমাদের পুরুলিয়া ঝালদাতে যে কুটির শিল্প রয়েছে তার বিবরণের এখানে দেখতে পাচ্ছি। খুব ভালো ডেস্টিনেশন দিয়েছে। একটা জঙ্গলও রয়েছে, আর এটার মধ্যে দিয়ে যাবো। একটা সাপ রয়েছে অনেক বড়, এখানে একটা মাথা হয়েছে। বেরিয়ে যাচ্ছি, ছোট একটা জঙ্গল দিয়েছে এখানে। এদিকটাই কি কি আছে দেখবো। দেখতে আমাদের ছত্রের বিবরণ দেওয়া হয়েছে এখানে। কটেজ ইন্ডাস্ট্রি, কুটির শিল্পের ছত্রের আইন করো। এটা আমাদের পাকবিজা যে টেম্পেলটা রয়েছে তারও বিবরণ এখানে আমরা দেখতে পাচ্ছি। এখানে রয়েছে এক নজরে জনদত্ত পুরুলিয়া ইন্ডিয়ার মধ্যে যেটা রয়েছে। এখানে আদিম জনজাতি সম্পর্কে কিছু উদাহরণ এখানে তুলে ধরা হয়েছে। দেখতে পাচ্ছ এখানে টাইমও দেওয়া রয়েছে, দর্শনের সময় 12টা থেকে 4টা, 5টা থেকে 6টা। আমরা গেটের দিকে বেরিয়ে যাচ্ছি। এবার নেক্সট লাইফ সায়েন্সের দিকে যাবো। ওই যে লাইফ সায়েন্স দেখতে পাচ্ছি এখানে দুটো গেট রয়েছে, জনপ্রিয় বিজ্ঞান এই দিক দিয়ে শুরু করি, লাইফ সায়েন্সের দিয়ে।
everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it, being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast, like a roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the